Herkese Burhan Birbey YouTube kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımdaki ilk demo araç videosunu çekeceğiz. Neredeyim? Arkamda gördüğünüz gibi Trabzon'da Tanjant mevkinde Soundfield ses ve görüntü hizmetlerindeyim diyelim. Gerçekten çok mükemmel derecede para ve emek, zaman özellikle harcanmış bir arabayla birlikte olacağız. Sizi fazla sıkmayayım. İçeri geçelim. İçeride detaylardan bahsedelim. Bu arada buranın açıklamada adresi vesaire hepsi var. Buraya nasıl ulaşabileceğiniz Instagram adresleri vesaire de var. Hani eğer ses sistem malzemesi almak istiyorsanız burada bazen kampanyalar falan oluyor. Ömür Güzel böyle kampanyalar yapıyor. İşte midrange'de, bass'tı vesaire hepsine paket halinde. Bunlardan da faydalanmak isterseniz açıklamadan adrese ulaşabilirsiniz. İçeri geçelim. Bakalım arabamızda neler var. Gerçi yani bayağı zaman alacak anlatmamız ama güzel bir şeyler olacak. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet, birlikte içeri girelim. Güzel malzemeler var. Onlara bir bakalım önce. Arabamız da burada. Arkasında tabi Trabzon işi vazgeçilmez pırpır Magnum anten. Arabayı demo olarak toplamışlar ama hani araba Trabzon işi olduğundan da ödün vermemişler yani. Şöyle içeriği bir çeksen kardeşim. Bayağı dolu dolu. Aklınıza gelebilecek işte kadensinden reisine burada masif yani hepsi var. Forex vesaire dolu dolu bir dükkan. Hani pandizotlar falan var mesela, aracınız özel, onlardan da yaptırabiliyorsunuz, teyip vesaire. Yani ses sistemine dair aracınıza yaptıracağınız her şey burada mevcut. Bu kısmı da yine fazla uzatmayalım. Ben detayları ekleyeceğim, malzemeleri, ve arabaya yavaş yavaş geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi videoya tam içeriye geçmeden önce bir şeyden bahsedeceğim. Bu araç Press Audio ürünleriyle dizayn edilmiş bir araç. Neden bunu en başında söylemek istedim? Şundan dolayı, çünkü Press Audio yerli malı. Yani hem yerli malı ürün kullanılmış, ekonomiye alalım verelim, can suyu diyelim, öyle bir şey yani. Ve ürünler gerçekten çok da kaliteli. Şimdi ben teliften dolayı ekleyemeyeceğim bir ses, ama siz Instagram'ın açıklamasındaki adreslerden, videonun açıklamasındaki adreslerden canlı halini kesinlikle dinlemelisiniz. Şimdi ben aracı yapan, kredileri çekip arsaları satıp bu arabaya para harcayan Özer abiyi davet ediyorum yanıma. Abicim hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Sen de hoş geldin. Soundfield'ın sahibi kendisi. Abi şimdi ben böyle kağıtlara yazdım arkadaşlar. Sizi böyle videoda sıkmayayım, tek tek ne var diye sormak için. Abi ben sana söylüyorum. Sen benden iyi biliyorsun ama arabada 10 takım midrange var. Yani 10 santimlerle beraber 11 takım diyelim biz ona. Tamam, evet, 11 santimle 10 santimlerle beraber 11 takım. 9 takımı Press Audio 20 santim. Geri kalan 2 takımda 10 santim. 10 santimlerimiz gelecek. Onları bekliyoruz. Tamam. Şu an sadece malzememizi çalıştırdık. Denememizi güzel yapalım diye farklı bir marka kullandık. Tamam. Marka çok önemli değil diye Yani 10 santimlerimiz. sen sadece yerini doldurmak. Aynen, şu an sadece yerini doldurduk biz. İlerleyen zamanlarda 10 santimleri yerine koyduğumuz zaman daha teferruatlı bir şekilde, hani dediğin gibi ses kaydını biz yapacağız ama hani teliften dolayı bilmiyorum artık. Aynen. Arkadaşlar. Onlar ulaşır emin ol abi. 5 takım SBL Twitter'ımız var. Bunların 2 takımı burada, ikisi ikişer tane. Kapılarda, bir takımı da arkada bizim panzotun üzerinde. Aynen. Bunlar sadece midrange'lerdi arkadaşlar. İkinci sayfaya geçiyorum. Amfiler. Amfilerde şuradan ben hemen bir kutu alıp geleyim size. Evet arkadaşlar. Bak, çok doğal video alıp geldim. Abi Hertz'in bu işlemcinin şeyi. Aynen. H8 GSP ile bir işlemcisini kullandık. Aynen. 8 kanal bir işlemci kullandık. Aynen. Arkadaşlar. Maliyet olarak evet, fiyattan kaçınmadık diyelim. Aynen. Reis'in bunlar, bu 4x400. Aynen, 4x400 artı 4x300'ü var bir tane de. Aynen. Bundan 3 tane var araçta arkadaşlar. Bir de bunun 4x300'ünden de bir adet var. Aynen. Doğru mu? Evet, süper. Ondan sonra basımız 4000 Watt, 2500 RMS çift bobin. 2x2. O da arkadaşlar biraz yaklaş Berat, şöyle şunları bir alayım ben. Yani bas, boydan boya kabini falan mükemmel derecede büyük. O da Press Audio'nun bu arada. Ben gerçekten bu yerli malı olaylarını sevdiğim için, sesi de bizzat dinlediğim için çok beğeniyorum gerçekten.
mükemmel. Bir adet de Massey'nin 3000x1 bas ampulümüz var. O da bas için. Evet, üçüncü kağıda geçtim. Şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlar bu kadar malzeme var. Neyle çalıyor? Aküler. Aküler nerede? Ben az önce aküleri gördüm. Sağa sola her yere bir yerlerde akü var. Arabanın yaran bir yerinden akü çıkabilir. Alman malı Luasa 2x100 amper ve 82 amperden normal aküsü. Yani 282 amper jel akü var. 200 amperi jel akü. Bir de normal arabanın kendi aküsü. Şarj dinamosu Opel'in şarj dinamosu. O da böyle işlerde mecburmuş. Ben pek hakim değilim abi. Şimdi şöyle ki üzerindeki mevcut şarj dinamosu örnek veriyorum 80 amper. Onun şarj edecek olduğu akü 120, 130 en fazla 150 amper olabilir. Daha yüklü akülerle beraber şarj etmeye kalktığımız zaman şarj dinamosu bize sıkıntı yarattığından dolayı mecbur değiştirmek zorunda kaldık biz bunu. Aynen. O mecbur arkadaşlar. Kablolarımızda Cadence'in bakır kabloları, bir de RCA kabloları da Draxler'in kabloları. Bakır kablolarını kullandık. Bakır. Evet, teybimiz yine para arkadaşlar. Pioneer Indaş 7500 vazgeçilmez. BC. Zaten Trabzon olunca Indaş abi. Yani var, Alpin'imiz de var. Profesyonel Alpin de var elimizde. Kağıtımız da var ama bu içeri giriyorsun. Bizde Pioneer. Aynen, o görüntü birazdan açacağım içeride. O gerçekten mükemmel bir görüntüsü var. Şurada bir keselim, bir ön tarafa geçelim, bir de kapıların dizaynından falan gösterelim. Bu arada bak bir şey göstereceğim size. Abi sen şunu alabilir misin? Bak şimdi. Şunu tek başıma tutsam, bunda var ya spor yaparsın yani. O kadar ağır ki şu bagaj kapı. Özer abi sen bir şey yap, ben ölmeden. Şöyle ön tarafa geçelim, bir de ön taraftaki malzemeleri görelim. Evet abicim, az önce bir taklı bir şey söylemiştir. Bunlar şu an aracımızda kullanmış olduğumuz 20 santim 450 watt ve 280 RMS olarak midrange diyoruz ama bunlar mid-bass. Mid-bass. Aynen bu şekilde çalıyor. Ses kalitesi çok güzel. Araç içerisinde değil de dışarıya çalmak istiyorsan, konsere vermek istiyorsan kullanacak olduğun 20 santim çapında şu şekilde çekersen de güzel kardeşim. Aynen. Şundan bahsetmiştim az önce. Kalitesi olarak yerli olmasına rağmen hiçbir şeyden kaçınılmamış. Spider olsun, işte terimler olsun, bobinden gelen kablosu falan olsun. Hiçbir şeysinden kaçınmamış. Vatandaş buraya alüminyum koymuş. Bunun sebebi de bobinin erken ısınıp erken soğumasını sağlıyor. Yani bu malzemede çaldığın zaman bu malzemeyi burası ısınır, elini yakacak derecede gelse bu malzemede sıkıntı yaşamayacaksın. Anladım. Yani yerli malı, yurdun malı herkes bunu kullanmalı diyelim mi abi? Şöyle arkadaşlar, bir kapımızın dizaynı bu şekilde. 20 santimlerimiz, SPL tweeterlarımız. Kapılarda pin falan var zaten. Kapılar, yeni değiştik pinlerini. Aynen, eşek gibi ağırlar yani. Kapılar ciddi derecede ağır. Evet, şöyle teybimizi de göstereyim size. 7500 BT'miz. Kadranın aydınlatması falan mükemmel. Trabzon işi pusulalarımız. Tam bir Trabzon işi demokar olmuş yani. Arabada her şeyden bolca var. Sağ kapımızın yüzü de bu şekilde. Yine bir takım SPL tweeter'ımız da burada. Biri burada, az önce gösterdik. Şöyle de arkası da bu şekilde gözüküyor. Yani bu paket. Konser paket. Şöyle sağ taraftan da bir kez daha geleyim. Kapı yüzümüz. Buraya şu an SPL tweeter'lar koyuldu. Az önce bahsettiğimiz gibi gelecek olan malzemelerle birlikte oralarda 10'ar santimlik midrange'lerle donatılacak. Görüntü bu şekilde. Evet, basslar, JBL, kabin, Cadence bass, SoundMax'in bası, bir sürü malzeme. Burada az önce demiştik hani burası Press Audio'nun bayisi, Karadeniz bayisi. Aynı zamanda tabii her şeyde satıyor bir tesisatçı olduğu için. Mesela basımız değil mi ustam? Evet, 550 RMS çift bobin basımız. Bunlar 20 santimlik. 20 santim Neo demiş olduğumuz 280 RMS 20 santim midrange'lerimiz. Üstteki modelimiz 20 santim 200 RMS yine midrange'imiz. Aynı şekilde 13 santim 70 RMS. Bu Tofaş kapı için mi oluyor? Tofaş, Renault'ların, Megane'ların, misal Megane 2'lere. Anladım.
Konneklerin ön kapılarına 13 santim çapında kullanacak olduğumuz midrencimiz yine bizim. Burada yine tweeter'lar vesaire var. Bunlar oval midrange'ler. Oval midrange'lerimiz var yine. Ses kalitesi 20'den geri kalmıyor. Aynı şekilde. Kalite olarak yine aynı şekilde. Kalitesi gerçekten çok güzel. Yani mal almak için değil, dinlemek isteyen arkadaşlar da gelip burada biz malımızı dinlettirebiliriz. Aynen. Alması çok önemli değil. Gelsin, yemeğimizi yesinler, çayımızı içsinler. Problem yok. Olsun. Aynı şekilde 16 santim midrange'lerimiz var yine bizim. Yine prese ait olan. Gelmekte olan diyelim ki 38 santim normal çift bobin 900 RMS baslarımız var. 8 santim ve 10 santim yine gelecek olan midrange'lerimiz var. Bu 20'lerin bir alt modeli olaraktan daha uygun olaraktan gelecek midrange'lerimiz var yine. Bunlar hem mesela 20 santimin birkaç çeşidi var yani anladığım kadarıyla Şu an RMS'ine göre. 3 çeşidi var. 280 RMS demiştik. Bizim arabamıza dizmiş olduğumuz neolarımız. Fakat kötü talih diyelim. Biz arabayı tam bitirme esnasında bu malın 350 RMS'i çıktı. Dedik yapacak bir şey yok. Bu şekilde dinleyelim. İlerleyen vakitlerde de ona bir güncelleme gelir herhalde ilerleyen zamanlarda. 16 santimin de 300 RMS'i çıktı. Neo olaraktan yine. Vay bak 16 santimde 300 RMS'i. Kapı olaraktan fazla bir arkası olmadığından dolayı istediğiniz gibi kullanabilecek olduğunuz dar alanlarda kullanılabilecek midrange'lerimiz var yine. Yani ben kaba taslak şöyle söyleyeyim. Yıl sonunda yanlış bilgi de vermeyeyim de kablosuna dahi Pres Audio'nun hepsi elimizde olacak ürünlerimiz var. Hala gelecek ürünlerimiz var diyelim. Bu arkada pandizotlar vesaire var. Bunların pandizotlarımız var. teminatını da sallıyoruz. Mesela kablo yapıp gönderebiliriz tekrardan. Yani şunlar direklere vesaire kapı yüzlerine. Özellikle Tofaş grubunda tercih ediliyor. Şurada mesela başka baslar. Kicker. Güzel. Malların hepsi ceviz. Evet 20 santim baslarımız da vardır. 200-250 RMS. Ha bak bunlar benim en sevdiğim bu abi ya. Bas önemli değil mi? Hani şarkı sese girmesi için lazım diyorlar. Bizim amacımız şu değil. Deli gibi böyle dışarı çalsın değil. Aracın içerisinde gerçekten böyle kaliteli bir müzik dinleyebilmek. Anladım. Bak ben şunu söylüyorum. Pres Audio'nun 20 santiminde etiketçi arkadaşlarımız çok iyi bilirler. Bir Cengiz Kurtoğlu dinlesinler. Atıyorum bir 6985 tarzında, atıyorum bir 2090 ya da bir 2080 tarzında çalabilecek olan bir ürün. Tavsiye ediyorum. Arkadaşlar maske Trabzon'da nadir bulunur ama takınca güzel gözükenler var. Bunda hoş durmuş. Bu araba Amasya Fuarı'na gidecek. Gitti bu arada. Siz videoyu izlediğinizde gitmiş olacak. Ömür'ün Instagram adresinden oradaki videolarını da izleyebilirsiniz. Şöyle son kez size Soundfield'dan elveda diyorum. Abicim tekrardan kesene bereket. Teşekkür ederim. Beni bugün ağırladın. Kardeşim. Arkadaşlar bekleriz. aynen. Belki benim Şahin'in bir çıtır bir şeyler görüştük seninle. Onu ayarlayacağız. Aynen. Onunla yana problemimiz yok. Bu arada Özer abinin burada eski seri hastalığı tabi her tesisatçıda olduğu gibi onda da var. Güzel malzemeler var burada. Onlar hariç. Gerçekten her şeyden bol bol var. Ve kardeşim ustamız bu arada Ömür. Merhaba kardeşim. Açıklamaya bırakıyorum her şeyin adresini. Arkadaşlar yazacak. Benim adımla yazanlara bir de indirim. İndirimini yaparız kardeşim. Sorun Burada yok. Ömür'ün Instagram adresi de burada. Şimdi ses koyamadım ama bir pır pır alabilirim senden. Ben arkaya geçiyorum. Sen arkaya geç, ben hakkını vereyim. Sen onu bir yaz. Evet. Pır pır. Evet arkadaşlar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. 75.000 TL harcanmış demo Tofaş videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.